Basari di Philippine Statistics Authority. Umabot ti 1.3 million nga agtutubo ti saan nga agad-ada litintero a pagilian. Kinakurapay, ti kang runa na rason, no apay maputet digiti arapaap ti kaaduan. Dito'y syudad Tilawag marikriknan daytoy a problema. Inot na bumababa ti bilang digiti agan-enroll kadagiti pagadalan. Ito'y laing kalabes in pakaamon ni Lawag City Vice Mayor Carlos Fariñas daytoy a banag rason iti pan nakakigtut na iti datos anay padanon ken kuana. Manipod, iti 26,912 enrollees iti school year 2023 to 2024. Bimbaba ito itatawen ti sumurok kumurang 25,000 nga enrollees. I was shocked po kadito yung reporting dito Lia because it was the first time that I had a report coming from the education sector po because during the 12 sanggo niyang panglungsod po awang kastoy nga reporting da no makita yo dito po besa ti concern da po dito pinag-drop ti enrollment ti eskwela na po so no makita yo po idi school year 2023 to 2024, there are 26,912 enrollees. Ngem ED dito yung year end 2025 to 2026, nag-drop ti almost 2,000 enrollees. Pukit ti trending na kumakit, ngumat nga to kuma. Iso, apay nga kakastuyen. Ada pa report na ito'y po nga kurang kano ti TVs da, ti learning ti public schools da po, hanga kompleto TV, digito'y guardia pa'y kano po, hampay kano kompleto, digito'y guardia ti 8 schools po, 6 lang tada plantilla na nagsarita kam ni Mayor about this po at we all know that past administration was focused on sports and I hope and pray kung nakini po Brian nga masolbar tayo dito nga issues at kakaasi dito ubing tayo no we don't provide the quality of education that they deserve so that's part of the reason nga ta nga bimabati enrollees tayo po at ito'y report dito flooding nga skwel po nga iso pa iti hindrance da nga ta or at a public school dito apokit libre pinagbasa da dito and yet there's a drop of enrollment which is very alarming so during the ELA Aposec please take note that we will tackle this problem and let's see on how we could support the educational system during this 13th Sanggunian Panglungsod po. Daytoy datos ket kinumpirmaran ti Department of Education dito'y syudad Tilawag. Sigon kani Miss Amy Nicolas, Project Development Officer 1 for Youth Formation DepEd Lawag, nalawag iti panagbabay di kada tawen dagiti bilang dagiti sumsumrek iti pagadalan. It is school year 2024 to 2025 at dati na i-record at 25,866 enrollees. Kanita at tawen 2025 to 2026, bimababay na ito yan nagresulta at 25,194 enrollees laengen. May sakariti kang runa na rason iti problema ket iti panagpaadan ken iti pagbalon ken pagbayad kariti kasapulan ti eskwela. Gapoy ito'y agar-arami ti DepEd Lawag iti pamuspusan tapno saan nga nananay nga agsardeng digiti agad-adal iti inda panagbasa. Actually sir, nai-announce dito yung enrollment report or nai-present during the LIAB namin noong this month po sa SM. Sa LIAB kasi sir, we presented the reports po yung previous year tsaka yung existing year na status. Bale, as of 2025-2026, this current year, meron po tayong total enrollees na 25,194. So, kasama na po ito yung sa public, sa private, at saka sa SUC within the division of Lawag City. And tama nga po, medyo bumaba po siya compare nung previous school year po na 2024-2025. We have 25,866 po na enrollees po natin. Actually, sir, ket hamumet makuna nga na nga to kasi
collective naman po yun, may isa, duwa, talo, iti nagbalin nga number of nag-decrease ti enrollment da sir, iti from private and even po from public school. So awan met dete, makuna as of today nga dete very alarming DJ pa nag-decrease iti number of student ti may isa nga eskwela. Adamit sir, isu damit dagiti minimal nga nagsardeng or adamit dagiti nag-migrate ti from other countries, nag-migrate iti other part of the country sir, gapo iti nag-change iti trabaho ti parent na, employment ti parent na, can continuous, minadala ta sir, dagiti medyo problem iti income. Abi mabay iti sweldo ni mama na, papa na, or na-unemployed das. Syempre sir, uray no basit man or nesa or dua iti nag-decrease, we really make it nga parang alarming latakan nga mi sir, pero hangot nga dete nakadakdakkel ko mga kitkitain sir. But for us, uray may isa nga nga ubing circuit, as much as possible circuit, pagsubyan iti eskwela sir. Segon, Kenya Barangay Chairman Manny Morales tinawen-tawen nga maobserbaran da iti kinaadda dagiti ubing iti Barangay 1 iti syudad nga saan makasubli wenno mangituloy iti panagadalda. Kunana basar iti assessment da ket namunganay daytoy gapu iti kinarigat ti biag. Itaatawen, adamanen ti maisa nga agtutubo iti barangay da iti nagsardeng nagbasa iti Santa Maria Elementary School. Gapoy diretoy mangisaysayang ka iti barangay da iti nagduduma programa Kasiri Aid to Children tapno may paayan ti tulong pinansyal ken magutigot dagitoy nga agsubli nga agadan. Actually, ada iti nagbalin nga koordinasyon ti principal iti Santa Maria Elementary School kada tayo ket adda detoy maysa kadigiti subject tayo nga ubing nga detoy iti nagsardeng iti pagadalan and detoy tatay iti maysa kadigiti konsentrasyon tayo ken tulungan tayo and kas obligasyon iti barangay ket masapol nga tumulong tayo especially iti makunkuna nga intervention tap nagsubli detoy learner iti nasa pagadalan. Initial inbaon tayo iti kalman apaman nga naamwan tayo detoy iti chairman ti Committee on Health Committee on Health and Committee on Education tapno iti kasakit mapannakitain detoy sektor na and sinapsapol nangem unfortunately han na malocate. So in report na detoy and then into no bigat adamanen detoy panagturong mi kadwa tayon dagitoy magisurusuro tapno iti kasakit patuntun mi detoy area ken pagyanan da tapno iti kasakit detoy ubing maisubli agsubli iti pagadalan ken as a regular pupil masapol ket sumrek iti pagadalan ken saan nga masayang detoy panagsardeng na. Base iti pakpako nang imbaga iti principal imon una nga nagkarkarida nga pagsublendang detoy ubing ket anan sa kayat or haan nang ipursigi iti agbasa although grade 1 pa lang detoy. So ti mabalin nga intervention nga aramiden is module maikan iti module detoy ubing suruan ni parent or the mother na and then may submit but DJ mother is haan cooperative isung masapol nga talagang sumrek iti batang deto iti BCPC wenno deto barangay Children Protection iti barangay tapno iti kasakit da kami iti makisarita kasi deto iti napagpinirmaan iti Department of Education ken iti barangay babayen iti MOA nga mapatibker iti panang kita kadigito yung ubing tapno masalak ni banda especially iti haan nga pan nakaituloy iti panagbasa. Actually adamit iti araramiden iti barangay kadigito nga kastoy nga mabalin nga tumulong. That's why nga adda iti committee which is detoy BCPC nga mangkita detoy and adamit digiti aid to children nga aramiden mi. So napintas no matuloy-tuloy daytoy ken nakasagana met ti barangay toy nga tumulong no adda digiti problema digiti parents. That's why isuda ti priority mi no da adda digiti identified for families isuda ti make ikan iti importance or priority kadigiti assistance from the government digiti TESDA and digiti livelihood assistance kasi kailangan nga da iti pang-sustain da kadigiti panangpabasa da kadigiti ubing. The previous years ken ididati akpay lang nga konsehal at dadan digidi kastoy nga reports suksukunen iti teachers
talagang mapanagbasa pa digiti teacher si Balayda. And ada digiti time nga ti may sa kadigiti rason testo ko namon isawan pagpabasa awan ti pagbalon. So naalamet iti sarita and module ti napasamak and naka-coop up met digiti estudyante. So makita tayo nga ti interventions nga ramiden tayo ken ikarigatan tayo nga masapul ket matutuan digiti ubing napindas dito yung sistema nga module tapno di kasakit makatuloy-tuloy digiti ubing. In the Provincial Government of Ilocos Norte, babayan iti Provincial Education Office, kaya damit ti agtultuloy nga ipapaida nga scholarships kadagiti agtutubo. Segon kani Mr. Willie Jake Sibat, Officer in Charge ti Provincial Education Office, nang rugi tinasaw nga scholarship program di Panawen pailaing ni Senadora Amy Marcos kas gobernador dito Ilocos Norte. Idi pa naglamas ti Panawen, rinibon nga estudyante ti natulungan iti a program. Dati scholarship program tayo nga minapo kat nagrugi pelang idi Panawen ni Manang Amy. So medyo adumeten talaga apo iti natultulungan tayo, nag-start tayo apo ti basit lang idi nga idi napintas iti feedback na yon inayunan tayo yearly nga itanket agdama. We have around 2,000 slots ti kadakkelan apo ket para kadagiti senior high ken junior high school. Ita apo ket i-offer apo iti Provincial Government of Ilocos Norte dati annual tayo nga panangited iti scholarship grants para kadagiti na dumadumang agbasbasa iti sekundarya ken of course iti college ken adamit dati makunkuna tayo nga specialized scholarship program para kadagiti agtetik ti Doctor of Medicine, Juris Doctor kin TechVoc. So ayun na po may sa kadagiti kitkitain mi nga tapno qualified talaga met iti may sa nga applicant ket daji income status apo aya. So talagang may tapno makita dito ket may isang requirement apo ket daji indigency da nga gapo iti city or municipal SWDO. And tapos daji daddo mga requirement an apo ket daji agapo ti schools like certificate of grades, enrollment forms ken daddo mapay. Tapno makita met nga dagiti aplikante ket nasaya at met iti nasaya at met iti personality da towards the community ken school ket dumaw dawat kami met iti good moral certificate. So ayon. Ano dagiti benepisyo nga maalala no? Naduma-duma actually sir iti maawat iti tunggal may sa depende ka edi scholarship type. So dati for example apo iti secondary ti kadakkelan nga maawat da iti dagiti agbasbasa ti junior high ken senior high ti kadakkelan apo ket ja agriro is 10,000 per semester. Ti college met apo adreji ti kadakkelan nga maawat na ket ti agriculture and fishery nga 25,000 per semester kinadape deji makunkunada nga no third year ken fourth year ka adamet dagji thesis subsidy, thesis writing ken thesis defense subsidy. Iti kadakkelan apo ti maawat ket ti amin nga scholarship grants nga of offer ti gobyerno provincial ket di Doctor of Medicine nga umabot apo iti more than 100 around 150,000 per academic year. Adu, dagiti opisyal ti gobyerno ang mangikarkari a problema ti edukasyon ti kalikagum da solusyonan. Ngemi di bet daytoy nagtalinet daytoy a problema. Ti panagbabati bilang dagiti enrollees dito'y syudad de Lawag ket mangiparparangarang itinalawlawa problema ti pagilian. Kinarigat ken kinakurang ti oportunidad kada iti agtutubo. Education is the key to success. Ngem kasano no ti madakdakamat atulbe ket narigat nga gawaten ken gunuden iti narwaya Pilipino gapu iti rigat ti biag. Para iti Bombo Investigative Report,
Bombo J. Agnira. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information na Basta Radio. Bombo!